Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih diberikannya nikmat sehat, nikmat umur, nikmat taufik hidayah. Hari ini kita masih bisa hadir di majelis taklim kita untuk melaksanakan kewajiban kita menuntut ilmu agama. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Di antara ilmu yang bermanfaat, yang penting untuk kita ketahui adalah mempelajari kisah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena yang pertama, memang Rasulullah itu dijadikan oleh Allah sebagai contoh teladan, sebagai ikutan. Kita kada bisa mengikuti Rasulullah kecuali kita mengetahui kisah hidup beliau. Kemudian, kada sempurna mutaba'ah kita kepada Rasulullah kecuali dengan cinta kepada beliau. Nah, dan kada bisa cinta kepada beliau tanpa mengenal Rasulullah. Pelajaran kita sudah memasuki tahun ke-7 Hijriah. Jadi Hudaibiyah itu, perjanjian Hudaibiyah itu di akhir tahun ke-6. Lalu Nabi kita sudah kembali ke Madinah, nah, lalu sudah memasuki bulan Al-Muharram. Secara umum, peristiwa besar di tahun ke-7 Hijriah itu, nang pertama, peperangan Khaybar. Jadi nomor satu di tahun ke-7 itu adalah perang Khaybar. Kemudian lagi peristiwa besar di tahun ke-7 itu adalah Rasulullah mengirim surat kepada raja-raja di daerah Arab dan di luar Arab untuk mengajak masuk Islam. Kemudian yang terakhir adalah Umratul Qadha ngarannya, yaitu umrah yang tertunda di tahun ke-6 karena adanya perjanjian Hudaibiyah, itu dilaksanakan di tahun ke-7. Nah, tiga macam itu peristiwa besar yang terjadi di tahun ke-7. Jadi nang pertama dahululah kita bicarakan, yaitu perang Khaybar. Khaybar itu adalah satu tempat, ya, lebih daripada antara 100 kilo, 2 sampai 200 kilometer dari kota Madinah, di utara Madinah, atau mungkin sebenarnya lebih ke barat. Jadi arahnya itu lebih tepatnya itu di barat, apa itu, barat laut daripada kota Madinah. Tempat berkumpulnya orang-orang Yahudi. Nah, jadi sesudah Yahudi itu ada dua tempat. Yang pertama di Khaybar, mereka datang dari mana? Datang dari Palestina. Orang-orang Yahudi datang dari Palestina, itu berjalan ke selatan. Itu pertama mereka singgah di satu tempat yang bernama Khaybar. Karena di situ mereka melihat banyak pohon kurma, asalnya kayak itu. Jadi tujuan mereka lah kenapa maka sampai berpindah daripada Palestina itu ke Khaybar dan ke Madinah. Karena sebenarnya di dalam kitab suci mereka, Taurat, bahwa nabi akhir zaman itu akan lahir, akan hijrah. Akan hijrah ke satu tempat nang di situ ada gunung-gunung batu dan di situ ada kabun kurma. Nah, lalu mereka mencari tempat itu. Nah, nang pertama ditemukan tadi yaitu Khaybar. Maka berdiamlah di situ. Nah, lalu sampai ini, dan ini ratusan tahun. Nah, kemudian kena di tengah perjalanan mereka itu menemukan pulang Madinah. Nah, lalu ada mengira boleh jadi di Madinah, lalu berdiamlah sebahagian di Madinah. Jadi itulah kenapa maka Yahudi itu terbagi di dalam dua tempat. Pertama di Khaybar dan di situ nang terbanyak. Nah, bahkan di situ ada beberapa benteng-benteng nang kuat-kuat itu di Khaybar. Kemudian nang kedua di Madinah, di Madinah kada banyak. Jadi kalau nang besarnya aja lah, nang besarnya itu bentengnya kalau di Khaybar itu ada delapan buah benteng. Adapun di Madinah itu cuma tiga. Nah, dan sudah kita pelajari nang tiga, pertama Bani Qainuqa, kemudian nang kedua Bani Nadir, kemudian nang ketiga Bani Quraizah. Nah, ketiga-tiganya ini sudah dikalahakan oleh Rasulullah. Nah, sudah ditundukakan, sebahagian sudah diusir, sebahagian sudah dibunuh. Kemudian sebahagian memang minta izin untuk tetap tinggal di Madinah. Nah, tetapi kadada baisian kekuasaan apa-apa lagi. Nah, tetapi nang terbanyak tadi bahkan nang datang dari Bani Mustalik, Bani Qainuqa, kemudian Bani Nadir, kemudian nang tersisa daripada Bani Quraizah itu seluruhnya bakumpul di Khaybar. Nah, bahkan sebagaimana kita ketahui nang terdahulu, peperangan Ahzab atau perang Khandaq itu penggerak utamanya adalah tokoh-tokoh Yahudi nang ada di Khaybar. Nah, seperti As-Salam ibnu Abi Huqaiq, ngarannya Abi Huqaiq, nang sudah dibunuh oleh orang-orang Aus. Di dalam perjanjian Hudaybiyah di akhir tahun ke-6, kita pelajari bahwa ada gencatan senjata antara orang Islam dengan kafir Quraisy, kada boleh berperang selama 10 tahun. Nah, jadi itu berarti damai dahulu. Musuh terbesar umat Islam nomor satu adalah Quraisy. Nang kedua adalah Yahudi. Kemudian nang ketiga adalah suku-suku Arab nang lain. Nah, jadi sesudah nomor satu ini ada perjanjian damai selama 10 tahun, kada boleh ada peperangan. Nah, maka Nabi tenanglah, sepasal dulu kada dipikirakan. Nah, lalu tinggal lagi maurus nang kedua ini dan diperintah Allah untuk menyerang Khaybar. Maka diumumkanlah oleh Nabi, dan biasanya kada pernah diumumakan terang-terangan. Setiap peperangan pasti dirahasiakan oleh Nabi, disuruh bersiap-siap pasukan, kita akan berperang, cuma kada tahu kemana-kemana, kada pernah Nabi memadahakan, bahkan tantaranya sendiri itu kada tahu. Pernah Sayyidina Abu Bakar Siddiq batakun lawan Siti Aisyah, "Adalah Rasulullah memadahakan handak kemana kita?" "Kada tahu," ujar Siti Aisyah. "Cuma Rasulullah memadahakan, siapakan baju besi, siapakan ini, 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 ini." Nah, kaya itu. "Kemana?" ujar Sayyidina Abu Bakar. Kan padahal ini paling dekat sudah, paling dekat lawan Rasulullah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Batakun lawan anak sidin saurang, bini Rasulullah nang paling disayangi. Ya tu kada tahu. Itu kekuatan rahasia Rasulullah. Kan bahkan biasanya Rasulullah kalau kita misalnya hendak menuju ke selatan musuhnya, itu kadang-kadang Rasulullah berangkatnya ke timur. Jadi urang kada tahu arah ke mana, kena di tengah jalan hanyar babelok ambah ke selatan, hanyar babulik pulang arah ke barat supaya menuju ke selatan tadi. Tetapi kali ini Rasulullah langsung mengumumkan bahwa kita akan berperang ke Khaybar. Nah, jadi ini satu-satunya nang diberitahu oleh Rasulullah, kemana tujuan kita akan ke Khaybar. Kemudian nang kedua dipadahkan oleh Rasulullah, aku sudah diberitahu oleh Allah kita akan menang. Nah, itu pulang. Jadi ini kabar gembira. Tujuannya jelas, hasilnya sudah jelas. Tujuannya Khaybar, hasilnya menang. Tetapi syaratnya sabuting. Kada boleh umpat kecuali orang-orang nang pernah, nang sudah ikut di dalam apa? Di dalam baiat syajarah, baiatur ridwan di Hudaybiyah. Nah, jadi di waktu perjanjian Hudaybiyah itu di bawah pohon, di Hudaybiyah itu terjadi perjanjian di bawah pohon nang disebut baiatur ridwan. Nang berbaiat di situ sebanyak 1.400 orang. Nah, cuma itu aja. Dan karena waktu hendak umrah itu tadi, itu diajak oleh Nabi kada ada handaknya umpat. Nah, lalu nang kedua ini banyak sekalinya nang handak umpat mendengar tadi, apalagi beritanya jelas ini kita menuju Khaybar. Di situ kekayaan Khaybar luar biasa. Dan dipadahkan Nabi menang. Wa'adakumullahu maghanima katsiratan ta'khudzunaha. Itu di dalam surah Al-Fatah. Allah menjanjikan kepada kalian maghanima katsiratan, itu harta rampasan perang yang sangat banyak, ta'khudzunaha, akan kalian ambil. Jadi ini nang kena nang pertama-tama harta rampasan perang terbesar itu adalah di Khaybar, ditemukan oleh orang Islam itu amas nang betumpuk, amas, perak dan sebagainya. Makanya banyak banar orang-orang munafik nang datang kepada Rasulullah. Asalnya kada hakun umpat. Nang sudah mendengar handak ke Khaybar datang, "Wahai Rasulullah, kami handak umpat, izinakan." "Kada," jar Nabi, "kada boleh umpat." Macam-macam, "Samalam kami sebenarnya handak umpat, cuma kami ada alasan ini, ini, ini," masing-masing. Orang-orang Badawi pun, orang-orang Arab kayak itu jua datang memohon-mohon kepada Rasulullah supaya dibawa ke Khaybar. Nah, tetapi kita tahu aja kenapa. Maka kemarin waktu umrah itu dibawa oleh, diajak Rasulullah kada mau. Nah, karena mereka takutan umrah itu kada boleh pakai senjata, sementara mereka akan mendatangi musuh, yaitu Quraisy di Mekah. Takutan kalau dibunuh, lalu menghindar kada handak umpat. Imbah sudah cagar dapat harta rampasan perang, masing-masing berebut. Makanya nang terakhir ujar Rasulullah, siapapun daripada orang nang mau mengikuti ke Khaybar, tetapi bukan daripada ahli baiat Ridwan, boleh, tetapi syaratnya kada dibari kena harta rampasan perangnya. Umpat beperangnya banar haja. Nah, maka mundurlah mereka satu persatu, kada jadi. Jadi katahuan bahwa dasar tujuan bukan untuk membela agama, tetapi tujuan adalah untuk mencari harta rampasan. Dan ini kada bujur, kada bujur, salah. Jadi artinya di dalam agama kita tujuan peperangan bukan itu. Jadi makanya kaina di dalam setiap peperangan itu pasti ditawari, termasuk ini di Khaybar. Ketika sudah berhadapan, itu tawaran daripada Rasulullah kepada musuh-musuh Islam, termasuk orang Yahudi. Pilihan yang pertama adalah mereka membaca dua kalimat syahadat. Dan bilanya sudah mau membaca dua kalimat syahadat, selesai urusan, mereka jadi masuk Islam, jadi saudara kita, selamatlah harta mereka, selamatlah darah mereka, keluarga mereka, kada diapa-apa. Kan itu pilihan pertama, artinya bukan tujuan untuk mengambil hartanya, bukan tujuan untuk membunuh orangnya, kada, bukan itu nang diajarkan di dalam agama kita. Dan kemudian pilihan yang kedua, tetap di dalam agama mereka, tetapi tunduk di bawah peraturan Islam dengan syarat mereka membayar jizyah kepada umat Islam sebagaimana kewajiban umat Islam membayar zakat. Jadi Islam bayar zakat, orang non-Islam membayar jizyah. Kan pilihan nang kedua itu. Tetapi pilihan nang ketiga, nah, seandainya mereka masuk Islam kada mau, membayar jizyah kada mau, hanyar pilihan nang ketiga berarti harus diperangi. Dan kayak itulah setiap kali peperangan Rasulullah. Nah, ketika Nabi kita sudah bersiap-siap menyiapakan pasukan untuk berangkat ke Khaybar, itu Yahudi nang tersisa di Madinah itu mengirim utusan ke Khaybar untuk memberitahu saudara-saudara mereka nang di Khaybar supaya bersiap-siap karena Rasulullah akan menyerang. Kemudian kapala daripada orang munafik, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul, itu pun mengirim utusan ke Khaybar untuk memberitahu bahwasanya Rasulullah sedang bersiap-siap untuk menyerang mereka, supaya mereka bersiap-siap. Nah, kalau Yahudi tadi memberitahu kakawanannya, papadaan Yahudi, wajar aja. Ini orang Islam memberitahu musuh orang Islam bahwa mereka sedang hendak diserang oleh orang Islam, itulah sifat orang munafik. Jadi sampai lawan Yahudi itu inya memihak kayak itu, padahal ini nang cagar menyerang agama saurang jua. Di situlah tadi sifat munafiknya. Dan Rasulullah mengutus utusan jua untuk mencegah. Ketika sampai kepada Nabi bahwa ada utusan yang sedang dikirim, yang sedang dikirim, maka Rasulullah mengirim tentara untuk menangkap utusan. Nah, utusan daripada Yahudi tadi dapat ditangkap, jadi kada sampai kepada ke Khaybar. Tetapi nang kada kawa menangkap itu utusan daripada Abdullah bin Ubay bin Salul ini. Nah, itulah nang sampai. Lalu sebelum Rasulullah datang ke Khaybar itu beritanya sudah sampai. Bahkan Rasulullah belum keluar lagi dari kota Madinah, itu sudah sampai beritanya ke Khaybar, dan orang di Khaybar itu sudah bersiap-siap. Nah, nang perlu kita ketahui pulang adalah tentara Yahudi di Khaybar itu jumlahnya sebanyak 10.000. Jadi tantaranya aja, belum lawan masyarakatnya keseluruhan lebih. Tantaranya aja nang siap berperang jumlahnya 10.000. Itu seluruhnya di Khaybar. Sedangkan tentara Rasulullah itu sejumlah lawan nang di Hudaibiyah, yaitu jumlahnya 1.400 orang. Nah, jadi di sini aja dulu pertama tentara Nabi cuma 1.400. Imbah itu pulang nang akan dihadapi sebanyak 10.000. Nah, berapa kali lipat tak? Coba hitung. Banyak lipatnya ya kalo, berlipat-lipat. Nah, lalu pemimpin daripada Yahudi Khaybar itu, salah satu daripada tokoh Yahudi Khaybar itu mendengar bahwa Rasulullah hendak menyerang, mereka segera minta bantuan kepada suku-suku Arab nang lain. Nah, pulang jadi padahal sudah 10.000, tapi tetap aja inya supaya, ya, supaya tenang lah, supaya merasa aman, lalu didatangilah, nah, suku-suku nang bermusuhan lawan Rasulullah, terutama suku-suku nang dahulunya bersatu di waktu perang Ahzab. Cuma kaini aja ringkasnya, kesimpulannya, di antara suku-suku Arab itu kebanyakannya kada mau bergabung lawan Yahudi karena mereka takutan lawan orang Islam. Dan karena selama ini orang Islam selalu menang. Nah, satu-satunya nang mau bergabung dengan mereka itu adalah daripada Ghatafan ngarannya. Jadi ada Ghatafan, ini suku nang luar biasa banyaknya. Ghatafan itu sudah pernah kita kisahkan, itu pernah menyerang Madinah. Nang di situ unta Rasulullah dibawanya, kemudian pernah menawan seorang perempuan, ya kalo lah. Nah, itu dari Ghatafan itu. Uyainah ngarannya, anunya, tokohnya Uyainah. Nang disebut oleh Rasulullah, Uyainah itu, Ibnu Hasin, Al-Ahmaq Al-Muta. Al-Ahmaq Al-Muta itu artinya orang bodoh yang ditaati. Urang bungul bahasa kita. Tapi ditaati oleh masyarakatnya. Jadinya memang ada di dunia ini kaya itu tah. Pamimpinnya itu bungul sabujuran mah kata tah. Cuma diasi banar oleh rakyatnya, oleh masyarakatnya. Di antaranya tadi nampaknya itu seluruh keputusan-keputusannya itu salah. Itu arti bungul tadi tah, arti ahmak tah. Bila inya mamutusakan, sabujurnya kaputusannya tu luput. Cuma masyarakatnya ini kada mangarti bahwa itu luput tu, kada mangarti. Dituruti aja, diasi aja. Nah, seharusnya kaya itu. Seharusnya pamimpin nang baik itu, pamimpin nang bujur, itu akan membawa perubahan kepada masyarakatnya, kepada rakyatnya. Seharusnya di dalam jaka kita misal 5 tahun, 5 tahun inya mamimpin itu terasa perubahan mulai hari ini dibanding lawan 5 tahun nang lalu, itu terasa banar perubahan kepada kebaikan. Itu berarti pamimpin nang berhasil. Adapun pamimpin nang gagal, minimal 5 tahun nang lalu lawan 5 tahun nang ini kaya ini aja, kadada perubahan. Bahkan pina tabaik 5 tahun nang lalu. Anu, banyak manusia nang kada sadar tuh, ada banyak pamimpin-pamimpin nang versi Uyainah ini saling banyakan. Ini pelajaran aja gasan kita supaya kita jangan sampai kaya itu, itu dipadahakan Nabi tadi. Napa? Al-ahmaq al-muta. Urang bungul nang ditaati, karena di dalam agama Islam kada kaya itu. Nah, tetapi di luar Islam, artinya ketika kita kada memakai hukum Islam, itu terjadi di mana-mana itu. Dan kita bangga tadi dengan pimpinan, cuma kada pernah sabujurannya nang kita pilih ini pintar bungul kah urangnya. Napa kalakuannya, napa anunya, pintar pandir banar aja, hasilnya kadada napa-apa tadi tuh. Bahkan kita sendiri kadang-kadang melihat keputusannya tuh, tahu nih salah, aturannya kada kaya ini, sidin nih. Ini ulun kada basambatan siapa-siapa, nalanya basambatan siapa-siapa kaina jadi pencemaran nama baik. Kan cuma dipikirakan lah kaya itu tadi tuh, satu pelajaran, jangan sampai kaina kita asal pilih banar aja, apalagi sakadar dibarinya 50.000. Lalu kita pilih. Nah, lalu kita kadada malihat napa perbuatannya, napa gawiannya gasan agama kita, napa nang hasilnya, kita saurang kada marasakan. Cuma kita kada peduli karena kita kada mangarti jua bahwa seharusnya pemimpin itu membawa kita kepada kebaikan, baik secara zahir duniawinya semakin sejahtera, semakin maju, ataupun terutama agamanya semakin maju agama kita. Ini agamanya kada maju, bahkan agamanya makin mundur, kejahatan makin banyak. Dan kita kada menyalahkan lawan ini bahwa usahanya kada maksimal. Kada kawa aja inya sudah takdir kaya ini, kaya itu aja ta pulang. Allah Ta'ala nang disalahakan. Dan padahal seharusnya banyak aja orang-orang nang mampu memimpin, nang mengadakan perubahan-perubahan, kaya itu seharusnya orang-orang nang kaya itu nang dipilih. Nah, inilah tadi kisah Uyainah ini tadi. Nah, inilah satu-satunya nang ketika didatangi oleh tokoh daripada Khaybar. Kinanah ngarannya nih lah, Ibnu Abil Huqaiq. Itu tokoh daripada Khaybar nih, Kinanah Ibnu Abil Huqaiq. Ini nang bakuliling ka mana-mana tadi maminta bantuan. Nah, lalu bersedialah daripada Ghatafan ini untuk membantu. Itu ketika Kinanah tadi bulik, itu langsung dikirimnya 1000 tantara daripada Ghatafan. Kemudian ujarnya, kaina aku menyusul dengan tambahan lagi 4000. Jadi Kinanah ini bulik bersama dengan 1000 orang daripada Ghatafan. Nah, jadi berarti berapa sudah tantaranya di Khaybar aja sudah 10.000. Ditambah 1000 pulang daripada Ghatafan, berarti 11.000. Nah, kemudian Rasulullah datang itu tadudi, artinya di belakang daripada nang 1000 tadi. Jadi Rasulullah itu, di hadapan Rasulullah itu ada sebanyak 11.000 sudah nang mahadang kedatangan Rasulullah. Sementara Rasulullah cuma beserta 1400. Nah, sakalinya pulang di belakang Rasulullah itu menyusullah tadi Uyainah beserta dengan 4000 tantara. Nah, jadi memanglah dari satu sisi Rasulullah itu dijanjiakan menang oleh Allah Ta'ala. Sebagaimana kita saat ini, kita ini sebenarnya dijanjikan oleh Allah menang. Umat Islam saat ini nih dijanjikan wayah apa aja? "Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin," ujar Allah. Kami berjanji, kami pasti akan menolong orang Islam. Orang Islam itu pasti menang. Tetapi bukan berarti kita menang itu tanpa melewati perjuangan berat. Nah, jadi salah orang nang memadahkan kita sudah dijanjikan menang, santai-santai aja. Kada, ujiannya berat luar biasa untuk mendapatkan kemenangan. Nah, itu janji Allah tadi supaya kita jangan pernah putus asa. Itu aja, supaya kita jangan pernah putus asa, terus berjuang bagaimanapun beratnya. Karena kita yakin Allah pasti akan menolong kita. Dan walaupun waktunya kita kada tahu. Tetapi jangan sampai jua kita merasa aman. Arti merasa aman tadi, lalu kita ya kada berjuang lagi mengharapkan kemenangan dari Allah Ta'ala aja. Inilah nang kita ratusan tahun sudah kada pernah menang-menang. Mulai Belanda sampai hari ini kita kalah terus. Karena kita napa? Karena perjuangan kita kada maksimal. Jadi seakan-akan janji Allah kaya kada bujur bahwa kita dijanjikan menang. Tetapi bukan janji Allah kada benar. Ujar Allah Ta'ala misalnya, "Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih. Wa kafa billahi syahida." Artinya agama Islam ini kena akan mengatasi, mengalahkan seluruh agama-agama nang lain, seluruh agama-agama di dunia, kada peduli itu apapun ngarannya, itu pasti akan tunduk di bawah agama Islam. Nah, tetapi kapan itu terjadinya? Jawabannya adalah tergantung seapa usaha kita. Dan walau sudah dijanjikan Allah, tetapi secara syariat wajib kita berusaha maksimal. Nah, kaya itulah tadi contoh, inilah kena nang akan terjadi di dalam Fathu Khaybar atau di dalam peperangan Khaybar. Perjuangannya luar biasa dan ini berbulan-bulan. Dan kada nang satumat tuh, perang Khaybar itu beberapa bulan hanyar tuntung. Mengepung satu benteng aja itu saling lawasan, apalagi sampai kadalapannya. Dan ini masih di tangah jalan aja sudah Nabi kita ini sudah di muka musuh, di belakang musuh. Nah, maka di belakang aja 4000, di muka 11.000. Itu tegangnya luar biasa. Cuma karena kekuatan iman aja lagi. Amun nang kurang-kurang kuat iman bukahan. Kan cuma Rasulullah tawakkaltu 'alallahnya kuat. Makanya, tetapi secara usaha, ikhtiar, itu Nabi kita mengirim utusan. Dikirim oleh Nabi utusan untuk menemui pemimpin daripada Ghatafan, Uyainah tadi. Lalu ujar Nabi, kada usah ikam umpatan, biar aja kami lawan Yahudi, ikam jangan umpatan. Kada, ujar ini, kami handak umpat, kami bakawan lawan Yahudi, sama-sama kafir. Lalu dijanjikan oleh Nabi, ujar Nabi, kada usah umpat, kena kami ini sudah dijanjikan oleh Allah, kami pasti menang lawan Yahudi. Bilanya ikam hakun, jar Nabi, babulik, kena aku mambari saparu daripada kurma. Saparu daripada kurma nang dimiliki oleh Khaybar itu, itu salama satahun itu saparu kena dibari. Kada hakun. Lalu negosiasi pula nang kedua, ujar Nabi, saluruhnya kena kurma salama satahun itu saapa hajanya kurma nang hasil utama daripada Khaybar itu kurma. Itu satahunan itu dibariakan kena asal hakun bulikan. Jangan umpatan berperang. Nah, ini usaha ikhtiar Nabi nih supaya musuh jangan talalu banyak, minimal jangan ada bantuan lagi nang 5.000 orang ini. Tetapi mereka keras. Ujar mereka, kami yakin pasti manang. Ikam kena nang kalah. Dan kami sudah dijanjiakan oleh Yahudi Khaybar kena inya nang mambari lawan kami. Nah, walhasil sudahlah, ujar Nabi, macam-macam usaha Rasulullah, beberapa orang nang ahli-ahli diplomasi, di antaranya Sa'ad ibnu Ubadah itu nang dikirim oleh Nabi untuk negosiasi tadi, tatap kada berhasil. Nah, lalu ya sudahlah, ujar Nabi, karena kita sudah usaha kita maksimal, kita hadapilah sudah seadanya. Nah, fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Lalu mereka bertawakallah kepada Allah. Nah, tiba-tiba di malam hari, nah, inilah satu kejadian pertolongan daripada Allah. Tiba-tiba di malam hari itu pasukan nang 4.000 orang tadi mendengar tariakan. Cuma kada tahu dari mana tariakannya. Lalu suaranya itu adalah, "Wahai Ghatafan, kaluarga kalian dalam bahaya, anak dan istri kalian dalam bahaya, harta kalian dalam bahaya, lakasi bulikan." Nyaring banar suaranya. Lalu mereka gelisah. Napa ini, dari mana? Dicarii kadada nang tahunya. Lalu lakasilah, capat-capatlah mereka bulikan. Lalu berbaliklah nang 4.000 ini karena takutan kalu-kalu anak bininya diserang oleh orang lain, kadada nang manjaga. Lalu bulikan. Kemudian nang 1.000 orang itu sampai berita kepada nang 1.000 orang nang sedang berada di Khaybar. Nang 1.000 orang ini pun mendengar nang 4.000 sudah bulikan, lalu umpatlah bulikan jua meninggalakan. Dan itulah pertolongan Allah. Walaupun sesudah sampai mereka ke kampungnya, ke Ghatafan tadi, ditakuni anaknya, bininya, aman-aman aja, kada ada masalah napa-apa. Dan bahkan mereka batakun, "Adakah mautus seseorang untuk mangiau kami, memanggil kami?" Ujar nang bini nang anak kada tahu. Dan itu salajur kada ada nang tahunya. Jadi kemungkinan, ujar para ulama, kemungkinan malaikat. Itu untuk menolongi pasukan umat Islam tadi, caranya dengan memanggil mereka. Itulah nang ujar Nabi ketika Nabi sendiri ditakuni orang, "Siapa, wahai Rasulullah, sebenarnya?" Ujar Nabi, "Kada tahu." Tetapi nang jelas, ujar Nabi, "Nusirtu birru'bi." Salah satu bentuk pertolongan Allah kepada aku adalah musuh itu ditakut-takuti. Artinya ditimbulkan ketakutan di dalam hati musuh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam-macam bentuk ketakutannya, ya tadi seperti Ghatafan tadi, takutan kalau-kalau kampungnya diserang oleh orang lain, sehingga mereka lebih baik kembali ke kampung. Maka tinggallah Nabi kita berhadapan cuma dengan pasukan Yahudi nang ada di Khaybar. Nah, nang ngaran Khaybar itu luas. Dan ada benteng-benteng nang kokoh. Nang utama lah, jadi tadi banyak sebenarnya benteng, cuma nang paling besar itu ada delapan. Jadi sabujurnya lebih daripada delapan. Cuma nang utamanya itu ada delapan benteng. Nya memang Yahudi itu kaya itu. Sifat Yahudi itu selalu bersembunyi di balik benteng-benteng. Itu sampai hari ini. Jadi kalau misalnya di Palestina itu mesti ada benteng-benteng Yahudi tadi, membuat tembok nang tinggi. Nya orang-orang Yahudi itu selalu ketakutan kalau diserang musuh. Nah, itu sifat orang Yahudi. Jadi mereka itu selalu bersembunyi. Illa min wara'i judur. Ya, kalau di dalam Al-Quran, kecuali mereka itu dari balik dinding-dinding mereka berperangnya. Lalu nang pertama, nah, benteng nang terkuat sabujurnya dan di situ paling banyak tantaranya, paling kuat itu adalah benteng nang pertama, artinya pamulaan banar di Pintu gerbang Khaybar sandiri itu bila urang datang dari Madinah itu batamuan dengan benteng nang pertama, dan itu benteng pertahanan. Di situlah puncak kekuatan sabujurannya tu. Artinya tantara nang utama dikumpulakan di situ, panglima nang paling kuat, pasukan nang paling hebat dikumpulakan di situ. Ngarannya bentengnya disebut Asim. Asim. Itu benteng nomor satu daripada Khaybar. Dan inilah nang pertama-tama tentunya ditamui oleh Nabi, dan pertama, oh, bukan Asim, tetapi Naim ngarannya, Naim. Hisnu Naim. Hisnu Naim. Naim itu adalah benteng nang pertama dan paling kuat. Dan ini kisah mengepung benteng ini aja berhari-hari. Beberapa hari, berpuluh-puluh hari, kaya itu tah. Itu kada kawa diapa-apa. Dan bahkan hari pertama lah, hari pertama Nabi kita datang sampai ke situ. Itu Nabi lalu memerintah pasukan untuk menyusun barisan, lalu menajak kemah di sekeliling benteng itu tadi. Nah, lalu ada seseorang mendatangi Rasulullah, "Wahai Rasulullah, baulah kemah di sini, ini apakah dari perintah Allah atau ijtihad pian saurang aja?" Ujar Nabi, "Ini ijtihad aku saurang aja. Aku menganggap di sini kelihatannya bagus untuk menyerang." Ujar urang ini, "Ulun ini berpengalaman, wahai Rasulullah, sudah peperangan lawan orang Yahudi. Ini sebenarnya di tempat nang kaya ini kada aman, karena kita ini mudah sekali diserang oleh orang Yahudi dari bentengnya, mulai di atas. Sakahandak aja inya mamanah, dan ini masih dalam jarak sasaran panah. Jadi menurut ulun lebih baik kita mundur supaya jaraknya kada sampai. Karena mun nang kaya ini inya kawa menyerang kita, kita kada kawa menyerang inya." Nah, kaya itu. Nah, lalu dan itu diterima oleh Rasulullah usul itu. Kalau kaya itu jar Nabi, kada jadi kita di sini, mundur ke belakang. Nah, itu pulang satu pelajaran jua tadi tah. Selama itu kada perintah langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, boleh aja sebujurnya usul-usul kalau memang baik, itu bisa aja diusulakan lawan Rasulullah. Itulah nang di dalam Al-Quran, "Wa'fu anhum, wastaghfir lahum, wasyawirhum fil amr." Artinya, Allah sendiri memerintah kepada Nabi di dalam beberapa perkara itu disuruh bermusyawarah. Bermusyawarah itu artinya boleh jadi ada masukan-masukan, ada usulan-usulan. Kalau memang bagus, tarima. Jadi bukan berarti napa nang datang dari Nabi pasti harus dilaksanakan, gitu. Kadang-kadang ada usulan, walaupun kadang-kadang karena itu sudah perintah dari Allah, kada kawa ditawar-tawar, ada jua nang kaya itu. Nah, tapi itu tadi maksudnya di dalam agama Islam tuh kada nang kaya diktator sama sekali tuh, kada. Ada saat-saatnya memang masukan-masukan dari para sahabat itu diterima. Nah, bahkan rancak itu kebiasaan Nabi mengajak sahabat-sahabat untuk musyawarah di dalam permasalahan. Dahulu waktu kita kisah di Uhud kan itu sudah, itu pernah apakah kita bertahan di kota Madinah atau kita keluar, itu hasil pembicaraan. Kaya itu jua tawanan Badar itu Nabi musyawarah membicarakannya. Yang termasuk nang ini tadi. Dan ini tadi itulah di benteng nang pertama ini sekalinya kada gampang. Seakan-akan umat Islam itu kada ada daya upaya napa-apa mencari celah, mencari jalan itu untuk menembus bentengnya kada kawa. Karena bila inya beparak, langsung aja panah, tumbak, batu dari atas. Entah paksa mundur. Jadi seakan-akan orang Islam ini mahadang banar aja, mahadang aja menunggu di situ. Kena bilanya ada pina hendak dicoba-coba, pina sunyi, maju, sekalinya dapat pulang serangan dari atas. Kadang-kadang ada waktunya dibuka lawangnya, pintu gerbangnya dibuka. Lalu keluarlah satu orang nang menantang untuk bakalahi. Nah, paling-paling kaya itu aja lagi tah. Bilanya ada nang menantang, hanyar kena maju jua. Jadi mubarazah, ngarannya mubarazah itu adalah perkelahian tanding satu-satu. Nah, dan ini nang tokoh-tokohnya, nang hebat-hebat, nang sakti-saktinya aja nang keluar itu. Salah satu daripada orang nang paling hebat itu Marhab ngarannya lah. Marhab itu daripada jagoannya lah daripada Yahudi, ngarannya Marhab. Itu nang menantang. Siapa wani? Maka majulah salah seorang daripada sahabat Nabi. Ngarannya Muhammad ibnu Maslamah. Itu tokoh-tokoh. Muhammad ibnu Maslamah itu terkenal daripada sahabat Nabi. Nang saudaranya ada Mahmud ngarannya ibnu Maslamah, itu dibunuh oleh Marhab itu. Nah, jadi inilah nang maju nang dangsanak daripada nang sudah dibunuh oleh Marhab. Marhab itu termasuk kalau istilah orang Arab itulah ada orang-orang nang disebut saikung itu atau seorang itu sama dengan 1000 orang. Jadi ada istilah rajulun ka alfin, satu orang laki-laki sama lawan 1000. Itu istilah banar aja di kalangan orang Arab bahari, itu maksudnya orang-orang nang hebat, orang-orang nang sulit dikalahkan. Jadi itu disebut ka alfin, rajulun ka alfin itu orang-orang tertentu aja. Dan di dalam agama Islam pun kada banyak yang kaya itu. Dan seperti misalnya Sayyidina Ali atau Sayyidina Hamzah, Sayyidina Umar, Khalid bin Walid, orang-orang nang istimewa kaya itu aja nang disebut satu itu sama dengan 1000. Al-Miqdad itu tokoh-tokoh Islam. Nah, di dalam Yahudi kaya itu jua. Nah, dahulu kita mempelajari di waktu perang Khandaq ada jua ya kalau lah. Nah, orang nang tokoh-tokoh nang kaya itu. Nah, ketika Marhab ini keluar saurangan lalu menantang, "Man yubariz, siapa yang berani perang tanding?" Nah, maka majulah nang pertama kali majulah siapa tadi? Muhammad ibnu Maslamah. Nah, dan ini perang tandingnya berjam-jam. Nah, di situ tadi tuh nang kalunya menyaksiakan tuh tegangnya luar biasa jua ta. Itu saatan artinya ya hampir 1 jam lah perang tanding nang sampai akhirnya apa, Muhammad ibnu Maslamah itu mampu memutus batisnya. Jadi kawa sambil rabah batisnya panggal sabuting landaunya. Nah, lalu tarabah, langsung diserang lagi sakali, diputus pulang batisnya nang sabelah. Nah, jadi batisnya aja nang kana. Lalu imbah itu berdiri Maslamah, apa, Muhammad ibnu Maslamah ini lalu dibiarakan. Lalu nang ini kuriak-kuriak, "Lakasi bunuh aku," ujar. Ujar Marhab kasakitan. Tetapi dibiarakan aja. "Rasaakanlah aja dulu, aku kada handak langsung membunuh. Ikam sudah membunuh dangsanakku, aku handak ikam merasaakan dahulu kasakitan." Nah, lalu malah ditinggalakan. Nah, ini kuriak-kuriak, "Lakasi bunuh aku." Nah, jadi, nah, pada saat itulah datang Sayyidina Ali. Jadi makanya di dalam kisah di tarikh itu ada dua riwayat, ada nang mamadan Sayyidina Ali nang membunuh, cuma kisahnya nang muktamadnya kaya itu tadi tuh. Dibunuhlah oleh Sayyidina Ali. Nah, lalu ketika Sayyidina Ali nang membunuh, maka Sayyidina Ali lah nang mengambil rampasan perangnya, bajunya diambil, baju perangnya diambil, senjatanya, pedangnya aja saling panjangan diambil oleh Sayyidina Ali. Nah, imbah sudah diambil, nang ini tadi Muhammad ibnu Maslamah melapor lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah," jar, "kanapa maka Sayyidina Ali nang maambil, maka ulun nang membunuh?" "Sayyidina Ali, ikam kada membunuh, aku nang membunuhnya." "Ya," ujar ini tadi, "aku tadi singhaja kada membunuhnya, cagar mati jua saurangan neta. Cuma aku handak merasaakannya sakit dulu hanyar mati." Akhirnya diputuslah oleh Rasulullah, "Ayolah," ujar Rasulullah, "wahai Ali, serahkan." Nah, lalu dijurung lahan itu. Untungnya ada Rasulullah dan Sayyidina Ali dengan rela, dengan ikhlas menyerahkanlah kepada Muhammad ibnu Maslamah tadi. Lalu keluarlah pulang dangsanaknya. Nah, itu nih kisahnya, amun nang kisah satu per satunya tuh. Ada ngarannya Al Haris. Dangsanak daripada siapa tadi? Marhab ini tadi. Lalu majulah jua, cuma ulun kada ingat entah siapa nang maju daripada orang Islam gitu. Terjadi perkelahian lalu mananglah orang Islam. Oh, nang kedua itu anu, Abu Dujanah. Nah, jadi kalau Al Haris itu nang menghadapinya Abu Dujanah. Nah, ingatlah pian Abu Dujanah, Abu Dujanah itu di perang Uhud itu nang maambil pedang Rasulullah. Zulfaqar itu nang memakai pedang. Nang siapa ujar Nabi handak menggunakan pedang ini dan melaksanakan haknya, itu nang Abu Dujanah nang mengambilnya dengan gagah berjalan. Hadhihi misyatun yabghaduhallahu wa rasuluh illa fi hadhil maqam. Ini jalan nang kada bagus, jalannya orang sombong, ujar Nabi, kada boleh berjalan kaya itu kecuali di tempat nang kaya ini diizinakan di waktu perang. Itu kisah Abu Dujanah. Nah, kemudian kalah lawan Abu Dujanah tadi, terbunuhlah pulang nang bangaran siapa tadi nang kedua ini? Al Haris. Kemudian datanglah nang katiga. Nah, nang katiga ini nang aneh. Adingnya pambungsunya. Tetapi tingginya luar biasa. Itu sampai ujar Nabi aja melihat tuh kada biasa melihat manusia tinggi kayak itu. Khamsata azru'in, jar Nabi. Itu orang tuh adalah 5 hasta? Ujar sahabat, labih wahai Rasulullah. 5 hasta itu, sahasta itu sekitar 50 senti. Mulai sini ke sini nah. Ini ujar Nabi 2 meter setengah adalah orang nih? Labih wahai Rasulullah, jar. An bayangakan aja ada manusia labih 2 meter setengah. Ya kada tahu 2 meter 60 kah tingginya. 2 meter 70. Kada biasa melihat manusia tinggi kayak itu, raksasa sekalinya. Sampai-sampai itu nang turun itu langsung aja adalah hawari Rasulullah, yaitu pendamping Rasulullah, pengawal Rasulullah, sapupu daripada Rasulullah sendiri, yaitu Sayyidina Zubair ibnul Awam. Ini nang menghadapi siapa tadi? Amir kah ngarannya tadi? Itu nang mama Siti Sofiyah itu, mamanya Zubair ibnul Awam tuh, itu mendatangi ketakutan, padahal luar biasa Sofiyah itu orang nang kada pernah, ya orang nang kada pernah takutan, lalak bibinian nang wani malawan lalakian kan. Di waktu perang Khandaq itu ada kisahnya ya lah, di benteng itu membunuh orang Yahudi daripada Bani Quraizah. Itu mahatiakan lawan anak, wahai Rasulullah, jangan-jangan ini Zubair dibunuhnya. Ujar Nabi, insya Allah Zubair nang akan membunuh. An kayak itu. Dan bujuran terjadi, walaupun itu saling lawasan perkelahiannya. An cuma nang kayak itulah tadi, model kayak raksasa melawan siapa ya? Melawan, ya kayak Raja Jalut lawan Nabi Daud lah modelnya kayak itu, mirip-mirip kayak itu nah, nang luncat-luncat nah, kalincahan Zubair ibnul Awam. Nang akhirnya terbunuhlah itu Amir tadi. Dan itu kena imbahnya sudah itu ditutupnya pulang pintu gerbang nih, mahadang pulang, kaya itulah kali ini, bilanya ada nang keluar bakalahi. Bahkan beberapa kali kayak itu tadi tuh orang Islam nih untuk memancing-mancing, kena maju saikung, ayo siapa nang handak bakalahi kayak itu. Sakalinya napa? Imbahnya dibuka lawang, kadanya nang saikung pang kayak orang Islam maju. Ini badaraknya manyasah, bapuluh-puluh. Kalah orang Islam, terpaksa bukah. Han, tuhuk pulang nih nang lain-lain membantu dahulu nih, walaupun kena kawa mausir pulang. Dan itu terjadi berulang-ulang beberapa hari kaya itu aja. Sampai Nabi itu mengganti-gantiakan bendera. Hari ini diserahkan oleh Nabi bendera kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ujar Nabi, ayo usahakan wahai Abu Bakar, serang, kayak apa caranya supaya bisa menembus benteng Naim ini. Lalu seharian itu berusaha kuliling-kuliling segala cara, gagal. Akhirnya kembalilah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kemudian besok harinya diserahkanlah oleh Nabi lagi bendera kepada Sayyidina Umar. Lalu berusahalah Sayyidina Umar. Kayak itulah sampai beberapa hari itu, berpuluh-puluh hari, berganti-ganti bendera, kada pernah kawa berhasil. Nah, jadi hanyar umat Islam merasakan ternyata kada gampang tadi tuh nang ngaran perjuangan walau sudah dijanjikan menang. Dan sampai pada satu hari, pada malam hari itu ketika bakumpulan, ujar Nabi, besok hari bendera, ya insya Allah besok hari kita bisa, ujar Nabi, sesudah beberapa puluh hari. Insya Allah, ujar Nabi, besok kita bisa membuka benteng Khaybar ini. Benteng nang pertama nang disebut dengan Hisnu Naim. Insya Allah besok di tangan seseorang nang dicintai oleh Allah dan Rasulnya, dan Allah pun dan Rasulnya cinta kepadanya. Jadi isuk, ujar Nabi, kita akan bisa membuka benteng Khaybar, insya Allah, di tangan seseorang nang dicintai oleh Allah dan Rasulnya, dan dia pun cinta kepada Allah dan Rasulnya. Ujar para sahabat, kami barataan mahadang siapa nang dimaksud Rasulullah nih. Kayaknya isuk pagi sesudah sambahyang subuh, Rasulullah akan menyerahkan bendera itu kepada orang nang dipadahakan Nabi tadi. Orangnya dicintai oleh Allah dan Rasulnya, dan inya pun cinta jua kepada Allah dan Rasulnya. Dan di tangannya lah akan terbuka Khaybar. Ujar Sayyidina Umar ibn Khattab, aku kada pernah menginginkan jabatan seumur hidup sejak masuk Islam kecuali malam hari itu. Kaya itulah sahabat-sahabat nang lain. Maksudnya napa? Mudahan dijurung lawan aku isuk bendera. Kanapa maka handak jabatan? Bukan masalah jabatannya, tetapi ini tanda bahwa dicintai oleh Allah dan Rasulullah, itu nang dikahandaki. Kan sampai ketika sudah sambahyang subuh, barataan mahadang-hadang baparak lawan Rasulullah, mudahan ka anu aku menjurung, mudahan aku. Sakalinya Nabi kita tuntung sambahyang subuh, duduklah Nabi kita di atas mimbar. Itu kebiasaan Nabi bilanya handak bapandir, handak menyampaikan, duduk Nabi di atas mimbar, lalu baparakanlah seluruh sahabat-sahabat ka muka mimbar. Lalu di tangan Nabi bendera. Dan bendera putih, tulisannya hirang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itulah bendera Rasulullah. Dan kadang-kadang bendera Nabi itu hirang, tulisannya putih, sama aja tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu ketika sudah, sudah apa? Sudah duduk. Lalu ujar Nabi kita, barataan mahadang lah, penasaran siapa jua nang dijurung Nabi. Mana Ali? Nah, itu pertanyaan Nabi. Mana Ali? Ujar Nabi. Sesudah Nabi palinga-palinga melihat ini kadada Sayyidina Ali. Mana Ali? Ujar Nabi. Lalu ada nang mamadan, wahai Nabi, Sayyidina Ali kada kawa turun. Sidin sakit mata. Dan sakit matanya parah, bangkak kadudua balah matanya sampai kada kawa malihat. Jadi kada kawa dibuka lagi, bangkaknya itu saling ganalan. Kaya hintalo lah. Nah, kan hintalo macam-macam jua ya kalo lah, ada hintalo. Walhasil dasar dituntun Sayyidina Ali, cari aja Nabi. Nah, kaya itu padahal nang lain, inya kadada Sayyidina Ali, barang mudahan aku barang Sayyidina Ali garing kaya itu ta. Cuma kan Nabi kita kaya itulah, cari aja Nabi, bawa ke sini Ali. Nah, lalu adalah nang maambili, lalu dituntunlah Sayyidina Ali. Tadi kada kawa bajalan, kada kawa malihat, kaya itu tapaksa dituntun sampai ke hadapan Rasulullah. Nah, lalu duduk di hadapan Rasulullah, lalu diludahi oleh Rasulullah kedua belah mata Sayyidina Ali. Nah, ajaib itu disaksiakan oleh barataan orang nang ada. Itu langsung bakimpis, bakimpis mata Sayyidina Ali, langsung kawa babuncilak, langsung waras. Dan sejak saat itu Sayyidina Ali kada pernah lagi sakit mata sampai meninggal, sampai habis umur. Sihat mata sidin. Salajur sampai ka mati kada bakacamata Sayyidina Ali. Hai bujuran. Inya kada jua kacamata zaman itu ya kalo. Dan lalu diserahkanlah oleh Nabi kepada Sayyidina Ali. Lalu diberi Nabi pengarahan-pengarahan, didoakan oleh Nabi. Nah, lalu berangkatlah Sayyidina Ali tadi. Ini lah kadang-kadang di Masjid Nabawi, kada peristiwanya di kemah, perkemahan di Khaybar jua ini kisahnya. Nah, lalu di situlah Sayyidina Ali itu mengatur strategi nang luar biasa. Strateginya itu kaya ini. Pasukan itu dibagi oleh Sayyidina Ali tiga. Jadi diulah jadi tiga pasukan. Jadi lalu sepasukan itu di sebelah kanan, sepasukan lagi di sebelah kiri, lalu pasukan nang sidin saurang itu di tangah. Nah, lalu nang tiga ini, nang di tangah inilah Sayyidina Ali memimpinnya. Sementara nang di kiri di kanan itu disembunyiakan oleh Sayyidina Ali sehingga kada kelihatan, jadi diandak jauh-jauh, nang di kanan jauh, nang di kiri jauh. Nah, lalu nang sapartiganya nih aja nang maju menuju ke pintu gerbang tadi. Nah, lalu biasalah sudah itu panah tumbak macam-macam. Sayyidina Ali melindungi diri dengan perisai sidin sampai akhirnya perisai sidin hancur karena kebanyakan panah lawan tumbak nang menyerang sampai hancur. Nah, lalu di situ Sayyidina Ali melihat ada bakas lawang nang sudah rusak, pintu gerbang nang sudah rusak. Jadi berarti beganti sudah, nang buruk sudah dipacul urang, dibuang urang, ada di parak situ. Nang ada itu kuat banar, kada kawa ditembus, hanyar ulahan. Nah, lalu nang buruk inilah nang diangkat oleh Sayyidina Ali, lalu diulah menjadi perisai gasan sidin berlindung lawan tantara-tantara itu banyak dilindungi, saurangan aja maangkat. Nah, ini di antara keajaiban jua nang ujar sahabat nang malihat kena imbah sudah kawa Sayyidina Ali menembus pintu gerbang itu, nah, itu dibuang oleh Sayyidina Ali lawang tadi, itu kami batujuh, badalapan lawan aku, ujar nang mariwayatakan ni, handak mambalik kada kawa manggarakakan. Beratnya. Nah, jadi artinya kaya apa waktu itu tuh tanaga Sayyidina Ali tuh maka kawa maangkat lawang nang saling ganalan tadi diulah jadi palindung. Itu kadada jawabannya kecuali itu adalah karamat ngarannya diberikan oleh Allah kepada Sayyidina Ali pada waktu itu. Nah, lalu ketika ini pina maju terus, lalu akhirnya dibukalah pintu gerbang tadi oleh musuh, lalu mereka menyerang. Artinya mulai di atas sudah kada kawa lagi, lalu diseranglah di bawah. Nah, lalu saling banyakan nang menyerang. Melihat serangan ini Sayyidina Ali perlahan-lahan mundur. Jadi makin maju orang Yahudi, makin mundur Sayyidina Ali, makin maju lagi, mundur, mundur terus. Dan ini membingungakan jua, kenapa maka mundur terus ini? Maka tadi hendak menyerang, imbahnya sudah dibukaakan lawang, disasahi, mundur terus. Sakalinya inilah teknik apa atau siasat Sayyidina Ali itu, ketika semakin mundur, semakin mundur, di situlah nang pasukan kanan dan kiri tadi ketika sudah jauh lawan pintu gerbang, di sinilah mereka menyerang ke dalam pintu gerbang. Nah, di situlah nang ketika mereka melihat ini menyerang ini kada mau melawan, mundur terus, sakalinya dari samping kiri kanan itu datang masuk ke dalam benteng. Lalu nang ini takajut, lalu mundur. Nah, imbah sudah mundur, hanyar maju pulang Sayyidina Ali. Nah, di situlah walhasil ringkasnya sesudah pertempuran nang luar biasa, itu dikalahkanlah orang-orang Yahudi nang seluruhnya nang ada di dalam benteng Naim tadi. Tetapi ini kisah hanyar sabuah benteng. Masih ada berapa lagi? Masih ada tujuh benteng lagi. Nah, maka parak 2 jam sabuah benteng aja hanyar. Jadi amun kita tuntungakan. Nah, kaina pulang jadi bukahan walhasil. Bukahanlah seluruh nang ada di situ kepada benteng berikutnya. Benteng berikutnya ngarannya Benteng Sa'ab ibnu Mu'az. Jadi nang pertama tadi ngarannya Benteng Naim. Nah, di situlah pasukan nang utama tadi, nang tokoh-tokohnya takumpul situ, dan itu lebih setengah bulan mengepungnya. Nah, akhirnya kawa dikuasai itu dengan berkat serangan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah, lalu imbah sudah dikuasai, mereka lari kepada benteng nang kedua. Nah, lalu bepindahlah pulang kena menyerang benteng nang kedua. Nah, itu ada pulang kisahnya. Kena bilanya kalah benteng kedua terus, walaupun sudah diberitahukan ini akan berakhir. An artinya kena kedelapannya itu akan dikuasai oleh orang Islam. An cuma kisahnya perlahan-lahan aja dahulu tadi, telah insyaallah kena kita sambung pulang nang akan datang. An tetapi mungkin di dalam kisah kita ini, pelajaran kita ini banyak sebenarnya pelajaran-pelajaran nang bisa kita ambil. Dan di antaranya tadi memang secara umum orang Islam itu dijanjikan kemenangan oleh Allah. Tetapi bukan berarti kemenangan itu mudah. Itu harus kita berjuang sungguh-sungguh. Dan perjuangannya berat, kada gampang. Nang kita hadapi itu kadang-kadang musuh nang jelas-jelas, yaitu orang kafir. Tetapi bahkan nang lebih berat lagi adalah musuh dari dalam sendiri, yaitu kelihatannya orang Islam, tetapi sabujurannya inya sendiri kada katuju lawan agama Islam. Yaitu nang disebut dengan orang-orang munafik. Dan orang-orang munafik ini saling banyakan di dalam agama Islam. Kalau kita mengira di zaman Nabi aja, di zaman kita jauh lebih banyak orang munafik. Nah, tinggal kita aja hati-hati, jangan sampai kita takumpul lawan orang-orang munafik tanpa sadar. Orang munafik kadada nang sadar bahwa dirinya munafik. Itu ciri orang munafik tuh kada tahu bahwa inya munafik, bahkan merasa inya paling baik terus. Orang Islam itu salah, orang Islam jahat, inya paling baik, inya paling bujur. Itulah sabaharian orang munafik kayak itu. Bahkan ciri orang baiman bujur adalah takutan. Kalu-kalu aku tamasuk orang munafik, selalu memperhatikan dirinya, selalu maintrospeksi dirinya. Nah, jadi kita di situ supaya hati-hati, supaya kita tamasuk, jangan sampai tamasuk orang munafik. Di zaman tabi'in, ketika Rasulullah sudah wafat beberapa lama, itu ada seorang tabi'in bertanya kepada salah seorang sahabat, yaitu Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Ujar mereka, "Wahai Abdullah ibnu Mas'ud, kalau di zaman Nabi kami mendengar banyak orang munafik, sekarang di zaman kita ini apa masih ada orang munafik?" Di zaman tabi'in. Ujar Abdullah ibnu Mas'ud, "Jauh lebih banyak daripada di zaman Nabi. Cuma ikam kada tahu." Nah, kaya itulah artinya semakin akhir zaman makin babanyak aja orang-orang munafik. Setiap orang nang ciri-ciri orang munafik ada aja sudah disampaikan, orangnya pendusta, orangnya kada kawa dipercaya, orangnya khianat, orangnya menyalahi janji. Nah, itulah ciri-ciri orang munafik. Ujar Abdullah ibnu Mas'ud, seandainya orang munafik itu babuntut, seandainya babuntut, ikam kada kawa lagi bajalan di pasar, pasti tajajak buntut. Artinya di pasar banyak banar takumpulan. Pasar bahari pang tu lah, kada tahu pasar wahini. Ya, mudahan di sini kadada nang babuntutnya nah. Amin. Mudah-mudahan kita diselamatkan daripada nifak, daripada sifat-sifat orang munafik. Amin rabbal alamin. Insya Allah kena kita sambung pulang. Tahun kaina, tahun kaina ya. Yalah. Minggu kaina tahun baru sudah lah. Yalah. Iya. Hari ini 25 Desember kah? Oh, hari Natal hari ini lah. Ya tatap aja kita lah, kita kada umpatan urang, tatap aja acara kita. Ya, urang silahkan aja, urang handak banatal silahkan lah. Tahun kaina urang handak apa ngarannya, handak batahun baru silahkan. Cuma kita tatap aja karena itu bukan budaya kita. Ya, kalau ai batahun baru napa-apa acara macam-macam itu betiup terompet itu bukan budaya kita. Nah, jangan dibiasakan taumpat-umpat. Jadi ulun terus terang aja di pesantren aja kada diperayakan biasanya tuh, kecuali nah ini memang takana kebetulan libur pertengahan tahun. Kalau biasanya kada kana, kada ada umpatan liburan, tatap kegiatan kaya biasa, kaya itulah jua majelis taklim. Jadi kalau misalnya ada usulan kaya apa aja mun minggu kaina diliburakan tahun baru, kada. Ulun kada handak umpatan-umpatan, itu budaya siapa itu libur tahun baru itu, bukan budaya Islam gitu, dan ulun kada handak maumpati, marami-ramiakan budaya nang bukan daripada budaya Islam. Ini ada pengumuman, sisa tanah untuk lokasi pembangunan MI masih ada sekitar 6.000 meter persegi. Jadi nang mana handak kita masih diberikan kesempatan amal jariah kita. Harganya 60.000 rupiah jua per meter. Boleh aja setengah, 30.000, saparapat 15.000, sakilan 2.000. Sarah aja. Kemudian nang kedua, mulai minggu akan datang kita sudah memasuki Januari, berarti sudah mulai dikumpulkan apa, donatur tetap bulanan. Dan insya Allah mulai minggu kaina itu sudah akan dibagi, sekaligus pian menyerahkan infak pertama itu langsung diberi kartu donatur. Tetapi kada wajib minggu kaina, nang mana handak minggu berikutnya, minggu berikutnya bisa aja. Jadi kita kada bebatas kaya di sakulahan. Kalau di sakulahan kan tanggal 1 sampai tanggal 10 aja batasannya. Ada kita tanggal 1 sampai tanggal 31. Batasannya tah, untuk bulan Januari, untuk Februari itu tanggal 1 sampai tanggal 28. Kaya itulah seterusnya tuh. Jadi tasarah aja di waktu-waktu pengajian di sini. Jadi bisa hari Minggu, bisa malam Jumat, bisa sore Jumat, itu tasarah pian aja di dalam sabulan. Dan bahkan tadi ulun lebih senang nang badudi-dudi aja pian. Jangan tanggal 1, tanggal 15, tanggal 20, tapi banyaki sama sakali. Daripada tanggal 1 sadikit, ya kalo lah, baik kaina aja tanggal manunggalakan dahulu, banyak-banyak dahulu, di akhir bulan hanyar dijurung tapi banyak. Nah, itu lebih baik daripada langsung tanggal 1 bayar tapi 2.500. Ya, lawan misalnya kaina bilanya di akhir bulan kawa 100.000 atau 200.000, lebih baik akhir bulan. Kartu donatur akan diserahkan pada hari Minggu yang akan datang, 1 Januari 2017, pada saat penyerahan infak pertama di tahun 2017. Mudah-mudahan rezeki kita dimudahkan oleh Allah, ya Allah. Dan dengan niatan tadi gasan akhirat kita jua, gasan kita kirim badahulu maulah kita rumah di surga, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihil niyati wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillah.